Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv cov kwv tij neej tsa cov phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Zoo siab tias hnub no kuv Kuam Lis kuj rov qab tau tawm tuaj ntsib nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no ib zaug ntxiv thiab. Hnub no ces kuj hais tias kuv kuj mus tshawb fawb tias pom ib tsab xov xwm kuj txaus ntshai kawg nkaus li na cov phooj ywg txhua tus na. Kuv tias lub caij no ces kuj yog tias yog caij ntuj nas dej loj loj kawg nkaus li thiab. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus yuav mus qhov twg los tsum ceev faj tias muaj tej ntug tauj pob ces yuav tsis txhob nyob ntev ntev ntawd thiab. Vim tias lub caij no ces nas loj loj li ces tej av ntawd yuav tsis khov na. Tias kuv pom ib qho ces av pob loj thiab txaus ntshai tshaj plaws ne cov phooj ywg. Cov av pob ntawd ces tab tom muaj ib lub maiv tias cov maiv xub tab tom kaus cov av ntawd tso pov tseg kom tej tau txoj kev ntawd tso cov neeg caij tsheb dhau kev mus. Ces lub maiv xub ko tseem tab tom kaus ces av pheej pob saud los na, nws pheej kaus pheej pob los li xwb. Ho tib neeg ces sawv tsheej pab ntawd ntsia xwb na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog tias nyob ntawd ces yog tias tsis txav deb ces ntshe av txhub los ces yeej yog kawg av muab txhub tag rau hauv na. Tiam sis cov tib neeg ntawd lawv kuj khiav ceev kawg li thiab, kuj yog tias hmoov zoo tshaj plaws lawv khiav dim, av kuj tsis txhub ib tug tib neeg li, kuj yog qhov zoo tshaj plaws. Peb cov yuav mus qhov twg los kuj tau ceev faj mus tej ntug kev, yog tias tauj pob ntawd ces yuav tsum, yog nyob ces yuav tsum nyob qhov deb zog, yog tias yuav mus ces ua siab mus kom dhau kiag thiaj li yog qhov zoo rau yus na. Kuv hais li no nej ho nrog kuv mus saib qhov video thiab nej thiaj li pom thiab nws txaus ntshai npaum li cas na cov phooj ywg na. Kuv tias wb saib pom zaj video tag yom, ces yeej av yeej pob loj npaum nkaus ntawd ntag na cov phooj ywg txhua tus na. Peb ua tib neeg nyob ces yeej ntshai tshaj plaws li na, vim tias yus khiav xwb ces yeej khiav tsis yeej. Ces hais tias ntawm kwj ha ko ces kuj tias muaj ib tug dej los los rau ntawm ko thiab ces tsis paub tias xyov ntawm ko yog vim muaj dab tsi av thiaj li pob loj tag npaum na. Kuj tias txaus ntshai kawg li na. Kuv pom xwb ces kuv yeej ntshai na. Yog tias nyob ntawm nej ces kuj tsis paub tias xyov yuav ntshai thiab tsis ntshai, ho yog tias nyob ntawm kuv ces yeej ntshai kawg nkaus li na. Vim tias thaum yus yeej tsis tau pom ib qho tias yuav pob heev npaum ntawd, tsuas tias pom nyob saum xov xwm lawv muab xes mus tso ub tso no yus pom li ntawd xwb na. Ho kiag ntawm yus tus kheej ces yus yeej tsis tau ntsib thiab tsis tau pom, los yeej txaus ntshai tshaj plaws li. Kuv tsuas los ntsib nej cov phooj ywg li no xwb, mam sib ntsib dua na.